مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا والحمد لله رب العالمين. الحمد لله شكر الله سبحانه وتعالى kita sambung kelas kita insyaAllah muka surat 530. Surah Al-Waqi'ah ayat 68. Betul. Ayat Rahman. Ya, dalam ni tak nampak semua. Oh, sama Ayat Rahman. Eh? Fihima. Betul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن فيهما فاكهة. ونخل ورمان فبأي ربكما تكذبان. فيهن خيرات. فيهن خيرات. خيرات حسان. خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ربكما تكذبان. حور مقصورات. مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. ولا جان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام الجلال والإكرام. درس سورة الواقعة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة. إذا ليس لوقعتها كاذبة. كاذبة خافضات الرافعة إذا رجت الأرض الأرض رجا الأرض رجا وبست الجبال بسا وبست الجبال فكانت هباء haba a berhenti dua harakat sekali bakanat haba a bakanat haba mubatha مُبَثَّ وكنتم أزواجا وكنتم أزواجا ثلاثة ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة ما
أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة أصحاب المشأمة والسابقون السابقون والسابقون السابقون أولئك المقربون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين وقليل من الآخرين على سرر موطونة على سطور موضوعة متكئين عليها متكئين عليها متقابلين متقابلين يطوف عليهم يطوف عليهم ولدان مخلدون ولدان مخلدون بأكواب وأباريق أكواب وأباريق وكأس من معين وكأس من معين لا يصدعون عنها لا يصدعون ولا ينزفون وفاكهة مما مما يتخيرون ولحم طير ولحم طير مما يشتهون مما يشتهون وحور عين وحور عين
كأمثال اللؤلؤ كأمثال اللؤلؤ اللؤلؤ المكنون اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما إلا قيلا سلاما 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 وأصحاب اليمين وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود في سدر مخضود وطلح منضود وطلح وظل ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وماء مسكوب وفاكهة كثيرة وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة لا مقطوعة ولا وفرش مرفوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنا أنشأناهن إنشاء إنشاء فجعلناهن أبكارا فجعلناهن أبكارا عروبا أترابا لأصحاب اليمين لأصحاب اليمين ثلة من الأولين
وثلة من الآخرين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم على الحنث العظيم وكانوا يقولون أَإِذَا مِتْنَا أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ أَوَآبَاؤُنَا أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون
لَآكِلُونَ مِنْ شَجَرٍ مِنْ زَقُّومٍ فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ فَشَارِبُونَ عَلَيْهِ من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون أم نحن الخالقون نحن قدرنا نحن قدرنا بينكم الموت بينكم الموت وما نحن بمسبوقين وما نحن بمسبوقين على أن نبدل على أن نبدل أمثالكم نبدل أمثالكم وننشئكم وننشئكم فيما لا تعلمون فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة النشأة الأولى النشأة الأولى فلولا تذكرون فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أأنتم
كنتم تزرعون أم نحن الزارعون أم نحن الزارعون ولو نشاء واو تعرف يا سكالي لو نشاء لو نشاء لجعلناه حطاما لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون وظلتم تفكهون إنا لمغرمون إنا لمغرمون بل نحن محرومون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء أفرأيتم الماء الذي تشربون الذي تشربون أأنتم أنزلتموه وأنتم أنزلتموه من المزن من المزن أم نحن المنزلون أم نحن المنزلون ولو نشاء جعلنا لو نشاء جعلنا جعلناه أجاجا جعلناه أجاجا فلولا تشكرون فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون التي أأنتم أنشأتم أأنتم أنشأتم شجرتها شجرتها أم نحن المنشئون أم نحن المنشئون نحن جعلناها نحن جعلناها تذكرة ومتاعا تذكرة ومتاعا ومتاعا للمقوين ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم
فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقاسم لو تعلمون عظيم. Tengok, sebentar sikit. Sikit lagi. Kita ambil sikit ya. Wa in ya. Innahu la Qur'anun karim. Innahu la Qur'anun في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين
والرحيم فروح وريحان فروح وريحان وجنة نعيم وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين من أصحاب اليمين وأما وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ الضَّالِّينَ فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ فنزل من حميم وتصلية جحيم وتصلية جحيم إن هذا إن هذا لهو حق اليقين لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم Baptis dulu sampai surah Al-Hadid insyaAllah.
Hola, no. Sí.
Berapa? 38. Kalau kita belajar kan? Nggak belajar lagi? Pulang gaji ya? Kol-kola. Kol-kola kan pulang gaji. Oke. Okay. Musa 37 ya? Oke. Kol-kola bermaksud lantunan atau detakkan bunyi yang dipantulkan oleh orang kol-kola berdasarkan atau berbaris ketika diwakafkan pada saat padanya. Oke. Okay. Beli saya ini. Oke. Okay. Kol-kola adalah dia lantunan. Lantunan macam saya sebut ibarat kita balik bola tu, kita balik terlepas dengan lantun. Jadi, bila kita baca Al-Quran, ada beberapa huruf yang mempunyai sifat yang perlu dilantunkan. Nanti saya sebut kenapa perlu ada. Okay, boleh. Kenapa kena ada sifat? Sebab kalau tak ada, dia tak sempurna di bacaan. Boleh syarat tak? Okay. Baik. Okey, kita tengok kan. Kita tengok dulu asas dia, konsep dia. Lantunan. Kalau kolam maksudnya lantunan. Okey, maksudnya kita sebut, bila kita bola, kita balik, jatuh, lantun. Kita kan? Kita bola. Okay. So, bila kita balik, dia lantun, mula tinggi, lepas tu dia rendah. Kita kan? Itu pun antara disebut sebagai dia punya level dia tu, dia ada beberapa level lah. Sama ada tinggi ataupun rendah. Okay. So, kol-kolah ni dia berlaku pada beberapa huruf saja, iaitu apa dia?
ba, jim, dal, kof dengan to. Baju dah koto. Yang syarat baju dah koto. Buat apa? Api kedai kali ni ada dobi. Baju dah koto dekat sentul ni pada atas kedai kali. Dia ada dobi. Okay. Maknanya ada lima huruf bajim dal qaf ta. Yang ini lima-lima ni huruf yang yang ditetapkan mempunyai sifat lantunan. Okey. Boleh? Ketika apa dia dilantunkan? Ah tu kena penting. Okey. Baik, kita apa nama tu kenal pasti dulu dia punya bunyi dia macam mana. Lantun macam mana? Okey. Kalau kita matikan ba. Ab. Kita sebut ab. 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 Okey, kalau ji dengan bu sangat gitu. Bu bukan. Ab. Ab. Jim. Aj. Aj. Jangan aja. Aj. Aj. Dan aj. Ad. Qaf. Aqa. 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 Ta. Aqa. Aqa. Okey, lima huruf ni saja yang bila kita bila dia dia berlaku kalah pada lima huruf ni saja. Kenapa huruf lain tak ada? Kalau huruf lain ada bunyi dia tu pelik. Ha, cuba kalau kalah dekat mim. Am. Awak amat. Jadi tak. Jadi sifat dia pun tak kena. Boleh? Ha, eh? Sin. Cuba kalau kau lahkan sin. Asin. Ada orang baca. Bisa ni. Bisa. Ha, okay. Itu yang pertama sebab kenapa ada kol-kolah. Bukan. Yang pertama maksudnya hanya berlaku pada lima huruf ni sahaja. Kerana apa? Memang sifat dia lima ni disesuai untuk dibaca qalqalah. Sama. Yang kedua, kenapa ada qalqalah adalah untuk membezakan huruf. Boleh? Membezakan huruf. Okay. Kalau tak ada qalqalah, kita tak boleh detect atau kita tak boleh kesan yang itu huruf apa. Contohnya, Qul huwallahu ahad. Huruf apa tu? Selalu hafal okey lah kan? Selalu baca kan? Dah lah kan? Tapi kalau orang yang tak mahir dan tak selalu baca, Qul huwallahu ahad. Ahad dan boleh? Tak, boleh kan? Ahad. Betul tak? Kalau surah-surah yang lain yang kita tak biasa baca, bila tidak ada kol-kolah, dia akan menyebabkan kita dia akan keliru kat situ itu huruf A apa. Kalau qul huwallahu ahad huruf dal. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Wa tab. Boleh detect huruf apa? Kalau biasa boleh wa tab bala tu. Mungkin boleh jadi sebab huruf yang tutup mulut ni banyak. Watab. Boleh jadi mim. Boleh jadi fa. Fa kan? Betul juga. So, kita tak boleh nak bezakan. Apa lagi? Qul a'udhu bi rabbil falaq. Ada dua yang boleh korang punya. Qaf dengan kaf. Mana satu? Jadi, kalau tidak ada qaf falaq, tidak ada dilantunkan, maka tidak dapat dibezakan di antara huruf huruf tersebut. Boleh faham? Boleh? Okey. Itu antara sebab kenapa dia ada huruf qalqalah. Dia ada sifat qalqalah lantunan. Okey. Apabila huruf qalqalah bertanda sukun. Nah, tadi kata kan, qalqalah bermaksud lantunan atau detakan bunyi yang dipantulkan apabila huruf qalqalah bertanda sukun. Ok,
Okey, atau berbaris ketika diwakafkan. Sebenarnya disebut bertanda sukun tu pun dah cukup. Maksudnya apa? Apabila huruf qalqalah itu mati. Sukun ataupun matilah. Ya, mudah je, mati. Okey, sebab sukun ni banyak, betul tak? Kan? Apa antara sebab sukun? Pertama, memang dia sukun. Memang dia mati. Iaitu sukun asli. Iaitu huruf tu memang tanda sukun. Kalau ada qalqalah situ, ada huruf tanda sukun, itu qalqalah. Kalau ada huruf qalqalah lima tu, dekat dia ada sukun yang asli, berlaku qalqalah. Ataupun sebab sukun ni boleh jadi sebab berhenti atau wakaf. Ini nama sukun apa? Sukun arid ataupun sukun mendatang. Okey, baik. Kita tengok surah Al-Ikhlas. Qul huwa Allah. Cuba buka. Masa apa? Usaha apa? 604. Okay. 604. Last sekali. Okay. Kita tengok ayat pertama. Qul huwa Allahu ahad. Okay. Yang ini ahad. Asalnya ahadun. Dan tak fitrah. Tak disukun pun, yang ini disukun mendatang, disebabkan berhenti. Jadi asalnya tanwin, so bila kita berhenti, dan itu tidak matikan. Jadi kul huwallahu ahad. Yang ini berkata, huruf qalqalah itu dia mati, sama ada dia mati yang asal, sukun asli, ataupun mati sukun arid. Sukun yang mendatang. Yang ini ahad yang mendatang. Allahu samad. Jadi pun sukun mendatang juga. Dan itu asalnya baris depan, tapi bila berhenti jadi mati. Lam yalid. Yalid. Dan itu sukun apa? Sukun asli. Nama asalnya. Jadi kena kawal-kawal juga. Yang penting ni sukun. Walam yulad. Dan itu sukun asli juga. Sebab ada tanda sukun. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Itu maksudnya ahadun. Seperti ini ahad. So maksudnya qalqalah ni dia mesti berlaku pada huruf qalqalah lima tu yang sukun, yang mati. Mati ada dua. Pertama sukun yang mati. Mati dalam iman. Tadi mati. Okay. Sukun. Yang pertama sukun asli. Asli. Yang kedua sukun mendatang. Boleh. Boleh faham? Jadi tu Ustaz. Ahadun ada sukun tu. Ada. Dia sukun mendatang. Sukun yang datang bila berhenti. Boleh? Sebenarnya kalau kita kembali kepada dia punya maksud tadi. Apabila huruf qalqalah bertanda sukun, situ pun kita faham. Cuma letak bulat situ, sukun tu bulatkan. Sukun asli, sukun mendatang. Kita boleh faham. Tak perlu lepas tu atau berbaris ketika diwakafkan bacaan pada maknanya sukun mendatang tu. Jadi berlaku apabila huruf qalqalah bertanda sukun sama ada asli ataupun mendatang. Boleh faham? Boleh kan? Huruf qalqalah ada lima iaitu bagi tak qalqalah. Okey. Boleh faham kan? Boleh. Ada faham ke dah? Itulah. Okey. Pembahagian qalqalah merujuk kepada dia punya lakonan tu sama ada tinggi ataupun rendah. Pertama surah. Sugra bermaksud kecil dan bahasa Arab istilah kecil. Merujuk pada lantunan yang paling rendah. Macam kalau kita banding tu, kat hujung tu. Hujung
kan. Itu pada dia lantun sikit dia. Kalau kita paling tinggi yang first dua ke jadi gitu kan. Itu dia punya tahap. Ia terjadi apabila huruf kol-kol bertanda sukun, tak payah cerita dalam sukun ini, memang kena sukun kan. Di, ada, gariskan. Di pertengahan kalimat. Pertama, di pertengahan kalimat. Yang kedua, di pertengahan bacaan. Kita ada beza. Ada beza ini. Apa beza pertengahan kalimat? Apa beza pertengahan bacaan? Okay. Baik, kita contoh surat apa? Alam naj'alil arda mihada. Alam naj'ali. Naj'ali. Okay. Soalan pertama. Huruf mukallaf ni huruf apa? Huruf apa syarat? Dalam buku dah. Okay. Tengok yang contoh. Alam naj'ali. Boleh? Naj'ali. Okay. Huruf mukallaf ni huruf apa? Huruf jim kan? Betul. Okay. Sekarang ni kita nak kenal pasti dia ada pertengahan kalimah atau pertengahan ayat? Pertengahan bacaan. Naja'ali jim tu tengah-tengah kalimah. Boleh faham? Itu maksudnya tengah-tengah kalimah. Jim tu tengah-tengah kalimah. Naja, jim ni tu jim a'in lam. Kalimah. Naja'ali tu tengah-tengah kalimah. Okey, yang setelahnya. Wa khalaqa'atum azwajah. Okey, huruf apa lah apa? Wa khalaqa. Huruf apa kan? Okey, tengah kalimah ke tengah bacaan? Kalimah. Wa khalaqa. Khalaqa tu tengah kalimah. Okey. Sudah ya. Qad aflahal mu'minun. Okey. Apa huruf apa lah aja? Dal. Qad aflaha. Jadi tengah kalimah ke tengah bacaan? Bacaan. Ayat ni tengah bacaan. Lepas. Qad aflaha. Itu bacaan kan? Dia bukan hujung kalimah tapi tengah bacaan. Pun dikira juga sebagai surah. Sama ada tengah kalimah atau tengah bacaan. Okay, baik. Yang awal tu semua tengah kalimah. Itu beza dia. Okey boleh? Okay, jadi bacaan dia laju sini. Qad aflaha. Qad aflaha. Boleh? Wa khalaqnakum. Cuba. Wa khalaqnakum. Wa khalaqnakum. Wa khalaqnakum. Laju sini. Wa khalaqnakum. Dan tu ya. Dengan wa khalaqa. Dan tu dah. Itulah tinggi dah tu. So dah terus je. Qad aflahal mu'minun. Cuba. Qad aflahal mu'minun. Boleh? Okay. Baik, seterusnya. Qalqalah Bukhra. Jelaslah. Huruf-huruf bermaksud besar. Merujuk kepada lantunan yang sederhana. Di tengah-tengah. Sederhana. Ia jadi oleh muakkan macam mana huruf-huruf yang berada sukun yang berada di hujung kalimah. Ya boleh? Yang ini huruf-huruf lain juga dekat hujung kalimah. Contohnya. Tadilah. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Betul ya? Wassama'i dhatil buruj. Wassama'i dhatil buruj. Dhatil buruj. Dhatil buruj. Nari dhatil waqud. Nari
Wahud. Wahud. Okay, sekarang di hujung, dia punya lantunan dia agak tinggi sikit. Kita macam lambat sikit. Kalau tengah dia akan laju sikit. Itu jadi sini. Okey, akbar bermaksud paling besar. Merujuk kepada lantunan yang paling kuat. Ia berlaku bila mewakafkan bacaan pada huruf kepala yang berada di hujung kalimah dan huruf tersebut bertanda sabtu. Syaddah maksudnya sabtu. So, basically dia ada sabtu. Betul? Dan bet ya da adila hadimu wa tab wa tab wa tab. Boleh? Cuba satu dua mula. Tabas ya ga'atila hadimu wa dhalikal yawmul haqq. Cuba. Dhalikal yawmul haqq. ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق بلد jangan lupa sangat hal oh baru bunyi bunyi ke macam tu. Ada dua kesalahan bila orang baca babak. Ada salah juga kalau baca. Yang pertama, dia terlebih sangat. Terlebih ini pasti apa? Over kan? Over kan? Exaggerate. Tahu? Boleh? Terlebih tepat kan? Contohnya, pada Beri mana?
Itu kesalahan yang pertama. Ini karena orang terlebih sangat, terlebih kan. Baca bila sedap ingat kasi terlebih. Sebenarnya. Yang kedua, yang tadi berlaku pada semua orang. Yang kedua, kesalahan biasa berlaku pada akbar. Apa dia? Tadi dulu. Dalikal yawmul haqqa. Haqqa. Dia berhenti. Berhenti lah sangat. Dalikal yawmul haqqa. Okey, apa kesalahannya? Kalau dia berhenti sekejap, berhenti siapa? Seperti telah saktah. Okay, saktah apa? Berhenti. Saktah, bukan saktah. Soal apa tu? 42. Saktah apa? Berhenti sekejap atau seketika sambil menahan nafas. Tampung dengan nafas yang baru dan meneruskan bacaan. Itu saktah. Jadi yang kita yaumul haqqa. Kita berhenti ternafas itu. Tak kan? Berarti kita sama boleh kan? Oh. Jadi saktah. Boleh ke saktah kat situ? Nehi. Saktah ada berapa ni? Empat ni je. Ha. Surah Al-Kahfi, Yasin, Qiyamah, Surah Tuti. Surah lain tak ada. Yaumul haqqa. Oh. Oh. Kenapa macam itu? Sebab kau kalau Ustaz. Salah dalam sakta itu. Boleh sakta itu? Tak boleh lah. Sakta dalam Quran ada empat kan? Mana-mana tanpa. Ini baru bid'ah. Bid'ah dalam bacaan Quran. Betul tak? Bila ada maksudnya ada kan benda yang tiada dari sudut syariat biasa. Ada dari sudut ilmu tadi. Dia tak ada kat situ, dia tak apa. Faham tak? Ha, tidak ada tu. Bila ada dalam ilmu tadi. Tidak ada dalam kolam. Okey. Tak apa tak? Tak, kita baca sekejap. Tabat yada ati lahabi wa tab. Oh, kemarin dia baca itu kan? Ustaz, cakap tu Ustaz. Kan? Kolkolah dia tu cantik. Cantik betul. Sah? Salah. Kerana telah menyaktahkan. Menyaktahkan kolkolah. Boleh? Itu dah yang paling mudah ni. Faham ni. Boleh, itu dua kesalahan dalam bacaan kolkolah. Faham tak? So, jadi, wa khairul umur awsatuha. Jadi kata, sebaik-baik perkara, sebaik-baik bacaan di pertengahan. Jangan terlebih sangat. Awsatuha. Sederhana. Jangan over sangat. Kerana baca lebih. Sedap sangat. Jadi, ikut dia. Tajuk ni ikut dia. Ya. Baik, faham? Boleh insyaAllah? Okey. Ada nota kaki tu. Yang ke-29. Ustaz tak tahu tiba-tiba dah sampai 29 nota kaki tu. Nombor satu. Ada pendapat yang menyatakan bahawa kolam-kolam hanya terbahagi pada dua tanpa disertakan kolam-kolam akbar. Bahkan menggabungkan bacaan tersebut dalam kolam-kolam kubra. Ini pendapat ulama. Ada ulama kata, kolam-kolam ni dua je. Kolam-kolam kubra, kolam-kolam kubra. Akbar tak. Akbar masuk mana? Masuk kubra juga. Jadi, lantunan yang hab-hab dengan buruj itu sama. Sama. Ulama' sederhana. Itulah. Okay. Sebab, kenapa? Kerana takut kalau akbar tu terlebih sangat tadi, boleh jadi sakta. Jadi, ulama' dia tak nak bahagikan kat situ. Kedua je lah cukup. Yeah. Pertama, berlaku dekat tengah kalimat. Kedua berlaku dekat hujung. Tak kira lah dia mati atau besar. Dikira lah. Kita pakai mana-mana pun boleh. Tak salah. Kalau kita rasa susah nak bezakan antara kubra dengan akbar tu, kita hanya bezakan dua saja. Ya. Dalam surat, kalau kita tak kuala-kuala benda, gimana? Okey. Bagus lah saya.
Dia tanya tu memang soalan yang bagus. Sebab kol-kolah, jika tidak dikol-kolahkan, hukum kol-kolah termasuk jika tidak dilaksanakan dalam al-lahmul khafi, kesalahannya tersembunyi. Dia tidak melibatkan perubahan makna. Jadi, kalau sembahyang tidak membatalkan sembahyang, tidak merosakkan sembahyang. Hanya kesalahannya tersembunyi. Sebab dia tak melibatkan perubahan makna. Dia tak kul huwallahu ahad. Allah itu satu kan? Jadi, kalau tak kol-kolah, ahad Allah je. Tak ada. Dia tak berubah makna. Tetap makna yang sama. Cuma dari sudut kesempurnaan sebutan. Jadi kesalahan yang tersembunyi. Boleh? Saya salah lah. Dalam kolam, tak ada salah. Okay, Shalom. Yang mufarakah pula. Kenapa mufarakah ni? Sebab kalau kolam je tak sempurna, Ustaz. Nah. Nanti kalau kita kaji dalam solat, dalam surah Al-Fatihah, tak ada kolam-kolam. Ada ke? Ada. Surah lain salah baca tak apa. Tak apa. Tak apa. Jangan Fatihah. Kan? Wala antum abidu la ba'abud wala an abidu ba'abatum wala antum abidu la ba'abud wala an abidu ba'abatum. Itu sampai ke subuh pun. Tak lupa jalan keluar. Tak, pasal itu surah kan? Surah yang tak wajib macam tapi kalau Fatihah, tapi cuma Fatihah tak ada kuala-kuala. So kalau tak ada masuk ke kuala-kuala mas. Sebelum ni, kau berapa? Saya nak tunjuk satu perkara yang berkaitan dengan surah tadi. Itu yang saya tarik lah tadi saya sempat cek. Iaitu pada ayat surah Al-Qiyamah tadi. Tasyaribuna syurban hib. Ya, apa ini? Baca dia. Ayat apa? Atau ayat 55. Okey. Fasyaribu nasyurbanihim. Cuba. Cuba tengok. Okay, cuba tengok. Ada yang tadi. Cuba bacakan apa maksudnya. Apa maksudnya? Apa nama dia? Jangan. Okey, jap eh. Kita tengok yang kita tengok yang maksud tu. Kita tengok sikit. Sangat menarik eh. Okey. Okey. Kita tengok situ. Tunjuk satu ada video kan. Eh. Apa dah? Nanti mana? Tak ada silap.
kalau langsung nampak ni kan. Okay. Okay. Saya nanti tengok video tu. Okay. Dalam ayat ke-55 surah Al-Waqiah, Allah sebut fasyaribuna alaihi minal hamim fasyaribuna syurbanhim. Ah, itu dia. Yang ini Allah cerita pasal minuman ahli neraka. Allah kata, selepas itu kamu akan meminum pula dari air panas yang menggelegar. Iaitu kamu akan minum seperti unta yang berpenyakit alhim. Apa penyakit alhim? Penyakit alhim ni adalah satu penyakit unta yang dia sentiasa dahaga dan tak puas-puas. Macam mana tu macam ni? Apakah yang dimasukkan dengan kalimah alhim dalam ayat dari surah Al-Waqiah ini? Alhim merupakan satu penyakit virus yang dihadapi oleh unta. Di mana unta ini akan sentiasa dahaga walaupun sebanyak mana pun air diminum. Ha, jadi unta ni dia penyakit dia dekat masjid, nama dia penyakit alhim, disebut dalam Quran. Alhim ni macam mana? Kan? Di mana unta ni akan sentiasa dahaga walau sebanyak mana pun air diminum, tidak lama kemudian lemak-lemak dalam badan unta akan kering dan habis. So bila dia dahaga, dia kering, dia punya air dalam badan tu, lemak-lemak tu kena sedut dia kan kering dan unta akan bergeletar dan mengurupur dalam tempoh tertentu, satu kalau unta tersebut akan mati setelah tersiksa sekian. Jadi di gambaran ni dalam neraka, nanti orang yang masuk neraka tu dia akan fasyal ibu nasyur bagi dia dahaga tu macam unta ni. Minum air tak cukup, minum air tak cukup, minum air tak cukup. Ha, tu. Sebab tu Allah sebut afala yang zurun dan ilal ibi li kaif aku reka. Adakah kamu tidak melihat kepada unta macam mana disebutkan? Unta ni banyak dia punya kejadian yang kita kena tengok. Sebab Allah sebut Al-Quran. Antara ni satunya, dahaga unta. Unta ni jangan ada satu dahaga je, mana dah bila dahaga ni dahaga letak air banyak mana pun ada. Kalau cari kat dalam video, unta ni dia, dia lepaskan kat satu tempat yang kolam air, dia minum tu, ya Allah, tak berhenti sampai air tu habis. Dia berapa air pun lah air minum tu dia. Okey, itu bukan dia dahaga hip tu tak. Itu dia biasa minum. Tapi ada satu penyakit ni namanya hip. Al-hip unta ni dia akan dahaga sampai kering badan dia, lemak-lemak dia pun kena sedut kering, lepas tu dia akan mati. Cumanya, aturan, ini adalah gambaran keadaan ahli neraka yang tidak akan hilang haus buat selama-lamanya walaupun diberi minum. Lemak-lemak akan mengering, kemudian menggeletar dan merupuk kerana kehausan. Okay. Cumanya unta ni, dekat dunia ni, dia punya ubat dia. Ubat unta yang penyakit him ni, cara dia lah, dia akan bagi, dia akan letakkan seekor ular masuk dalam badan perut dia. Nanti ular tu, bisa tu akan bunuh virus, virus HIV. Dan ular tu akan mati sekali dengan virus. Dan unta tu akan sihat balik. So video ni dia akan tunjuk. Boleh tengok? Nak tengok? Okey. Sekarang ni unta ni dia penyakit HIV. Penyakit dahaga sangat. So, ada virus HIV dalam badan tu. Dia cara nak orang ni kena letak ular. Nama ular ni jadi sebut tu. Ular Bogrin. Bogrin. Ular dia masukkan ini tu, nanti akan mati sekali dengan virus dalam tu. Tu air dia banyak mana. Air satu. Bukan jap tu satu. Poli besar kan. Okay. Jadi ini benda yang biasa kan. Lepas tu diorang tahu dia punya cara nak rawat. Jadi nanti bola tu dia akan mati dan dia akan keluar sekali lah. Najis itu dengan apa? Dengan bayar di sini.
Boleh nampak. Sebenarnya so, cerita ni ada penyakit ibu dan peran sebenarnya pasal ibu nak syurubat ibu dengan kunta. Jadi siapa yang nak makan nasi kunta? Berfikir semua. Tapi mungkin kunta yang sihat lah. Tapi ni saya tanya lah apa ni kawan saya yang dekat biasa penyakit orang mengalami penyakit dan nampak tetap pulang. Dia macam treatment dia lah yang kena dibayar. So itulah antara apa nama tu mujizat Al-Quran yang diceritakan tentang penyakit orang. Aku nak baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Dua belas.